Nama saya Ayu Perviti Savitri, bisa dipanggil Ayu. Nama saya Widya Aulia, saya dulu LP3I jurusan Bisnis Administrasi. Nah kan bikinnya pengen sukses semudah mungkin. Dulu awalnya juga mungkin lebih dulu SMA itu kan kita bingung ya sama kayak adik-adik galau. Nah tapi yang saya mengiring waktu itu setelah kita kuliah ambil, misalnya kita ambil satu jurusan, setelah lulus itu kita mau ngapain? Cari kerja itu kan susah ya. Kalau misalnya saya dulu pernah mikir mau ngambil jurusan biologi atau mungkin bahasa Inggris gitu. Tapi setelah saya pikir terus nanti cari kerja kan susah. Beneran gak ya? Nah saya mikirnya itu ada nggak sih misalnya ada yang menjamin kita bantuin cari kerja gitu. Nah rumah saya kan dekat sini. Saya ada brosurnya tentang LP3I, cari tahu, terus kebetulan teman saya juga datang di sini. Saya tanya-tanya ke dia dan ternyata di sini kan ada penjaminan masuk diantarkan sampai kerja. Dari situ saya mulai tertarik masuk ke LP3I karena itu. Dulu kalau saya mikirnya gini Mas, ada kan banyak pilihannya, ada komputer, terus ada akuntansi, ada manajemen, dan juga bisnis aplikasi ini. Kalau saya ambil akuntansi kayaknya terlalu melenceng. Terus kalau komputer juga setengah-setengah. Melenceng? Terus ya udah ini aja manajemen, nanti kan juga dapat komputernya, juga dapat akuntansinya, istilahnya menyeluruh gitu. Jadi nanti kalau seumpama saya mau masuk kerja, insya Allah semuanya bisa. Saya lebih tertariknya itu pengen yang jurusan yang bisa, kalau di bisnis administrasi itu kan ada kita diajarin public relation juga. Saya lebih tertarik ke situ sama komunikasi ke banyak pihak. Menurut saya yang paling kenal banget itu di skill komunikasinya. Dulu saya SMA-nya kan IPA, saya juga pendiam. Mungkin kalau berbicara dengan banyak orang kayak gitu juga pastinya terus nggak bisa gitu ya. Iya. Nah itu dulu diajarin gimana caranya ngadepin koleganya, ngadepin mungkin orang yang baru buat kita. Dulu kan saya asing banget kalau ketemu orang baru itu. Tapi kalau sekarang alhamdulillah ya. Kalau saya sama juga yang yang lebih mengena itu selama kuliah di LP3I itu komunikasi, diajarkan komunikasi. Dan yang paling saya suka itu bahasa Inggris kan. Nah, itu kita diajarkan lebih banyak ke prakteknya daripada cuma teori seperti itu. Ya kita diajarin buat maju ke depan, bercakap-cakap, komunikasi sama teman-teman, praktek ke depan, seperti itu. Yang jadi kan kita ilmunya itu dipraktekkan, nggak cuma di angan-angan aja. Kalau dipraktekkan kan kita jadi lebih mengerti, paham.